Good morning लोगोफोर आंनि मोनसे गोदान भिडिअ नोंथांखौ बयनिसिमबो बरायनाय थाबाय नै दायो सिखारनानै दं आरोना लोगोफोर जिरायदों सिखारनानै दसे Hello guys नै दायो न'आव दं आरोना लोगोफोर नोंसोरनो दै बाजार थांनाय ससे भिडिअ क्लिपफोर नोंसोरनो देखायनोसै आरोना लोगोफोर नै नायलांदो लोगोफोर ब्लग बनायदो ब्लग रायजोफोर नै जाबायलै नै Ini video lo kan dong. Nei, बैसागो बाजार. Mati. Nei, बैसागोनि दख'ना गासिनो मालाय. Si borak aja kok, nungguan nuasa. Ah, hinjau mana lah, borak balai. Culi biasa. Malah pengen neng sana orang. Ayo lagi beraya nih, bazar dengan बैसागो nih bazar. Bazar kambing बैसागो. Yang bikin beratu, पैसा mau beli. Masih matung dicilap sih dia. Bisa nang bra, dari situ istilah aja. Nah ini बैसागो nih bazar kambing. Oh, sing sana oh nih. Tuh. Tamang mansini बैसागोनि गरमथार दख'नानै Yo. Yang ini langsung dulu. Oh, sampai.